Herkese merhabalar. Sağlık alanında çok güzel, etkili sosyal sorumluluk projeleri görüyoruz. Ama sadece alışveriş merkezine stand açmanın sosyal sorumluluk projesi olarak yansıtıldığını da görüyoruz. O zaman sosyal sorumluluk projesi nedir? Nasıl olmalıdır? Proje konusu nasıl seçilir? Nasıl gerçekleştirilir? Gelin birlikte gözden geçirelim. Sosyal sorumluluk projelerini konuşalım. Proje örneklerini inceleyelim. Görüntüde Türkiye'nin eşsiz doğal güzelliklerinden biri Pamukkale'yi izliyorsunuz. Pamukkale UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Neden Pamukkale'deyiz? Konumuzla ne ilgisi var? Bunu da anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Sağlık alanında sosyal sorumluluk projelerine geçmeden önce sosyal sorumluluk nedir sorusunu açıklayalım. Sosyal sorumluluk evrensel bir kavramdır. Kurumların, bireylerin topluma olan sorumluluklarını ifade eder. Sosyal sorumluluk kurumsal ya da kişisel çıkar düşünmeksizin ortak amaç etrafında toplanıp hareket edilmesidir. Sağlık alanında sosyal sorumluluk özel ya da kamu sağlık kurumlarının kurum çıkarlarının dışında toplumsal fayda gözeterek olumlu etkileri artırmak, olumsuz etkileri azaltmak, toplum sağlığını geliştirmek için çalışmalar yapmasıdır. Sosyal sorumluluk projeleriyle bir konuya dikkat çekilir. Toplumsal bilinç ve duyarlılık yaratılmaya çalışılır. Duyarlılığın topluma yayılması, öneminin algılanması, toplumun da harekete geçmesine katkıda bulunur. Sosyal sorumluluk projelerinde topluma değer katmanın yanı sıra çalışanların ve paydaşların da katılımını sağlamaya çalışırız. Çeşitli alanlarda sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirilebilir. Örneğin çevre, eğitim, sağlık, yoksulluk, kadın çocuk hakları, hayvan hakları, engelli bireylerin topluma kazandırılması gibi. Ancak bu bölümde konumuz sağlık kurumlarının sosyal sorumluluk projeleri olacak. Sağlıkta sosyal sorumluluk projelerine odaklanacağız. Sağlıkta sosyal sorumluluk projelerini anlatırken görüntüde Türkiye'nin eşsiz doğal güzelliklerinden biri Pamukkale yer alıyor. Çünkü konuyu anlatırken Pamukkale'nin yer aldığı Denizli ilinden örnekler vereceğiz. Pamukkale'yi gezdiniz mi? Beyaz travertenler üzerinde yumuşak beyaz jel içinde yürüdünüz mü? Balonla Pamukkale'yi gökyüzünden izlediniz mi? Yamaç paraşütü ile Pamukkale'nin üzerinden kuşlar gibi süzüldünüz mü? Antik havuzda sıcak suya girip yüzdünüz mü? Hierapolis antik kentinin sokaklarında yürüdünüz mü? Antik tiyatroyu gezdiniz mi? Güneş batarken Pamukkale üzerinde renklerin dansını izlediniz mi? Bunları yapmadıysanız mutlaka Pamukkale'yi görmelisiniz. Sosyal sorumluluk genel tanımından sonra sosyal sorumluluk projelerini inceleyelim. Sorumuz şu: sosyal sorumluluk projeleri nedir? Bir çalışmaya sosyal sorumluluk projesi diyebilmemiz için ne gibi özellikler taşıması gerekiyor? Birlikte gözden geçirelim. Sosyal sorumluluk projeleri karşılık beklemeden, toplum faydası gözetilen sistemli, planlı çalışmalardır. Burada sistemli, planlı kelimelerini vurgulamak istiyorum. Çünkü sosyal sorumluluk projeleri bölgedeki sorunlar incelenerek çalışma konusu seçilmeli, hedefleri belirlenmeli, yapılacak faaliyetler planlanmalı, çalışmalar kayıt altına alınmalı, her aşamada elde edilen sonuçlar değerlendirilmelidir. Şimdi bunları aşama aşama birlikte gözden geçireceğiz. Daha önce de söyledim. Çok güzel, etkili, kapsamlı sosyal sorumluluk projeleri görüyoruz. Ama bunun yanında bir alışveriş merkezinde stand açmanın sosyal sorumluluk projesi olarak yansıtıldığını da görüyoruz. Sağlıkta sosyal sorumluluk projelerini Denizli'de yapılan bir örnek projeyle anlatacağım. Projenin adı Her Bağış Yeni Bir Hayat. Projenin konusu organ bağışı. Organ bağışı konusunun ilk akla gelen konulardan biri olduğunu söyleyebilirsiniz. Ancak neden bu projeyi örnek seçtiğimi anlatacağım. Çalışma konusu belirleme, zamana bağlı hedef belirleme, faaliyetlerin planlanması, performans değerlendirme, elde edilen sonuçlar gibi konuların bu projenin güçlü yönleri olduğunu düşünüyorum. Türkiye için organ bağışı sayısının düşük olması, organ nakli bekleyen hasta sayısının çok olması önemli bir sorundur.
Yapılan incelemelerde Denizli ilinde organ bağışı sayısının Türkiye ortalamasından da düşük olduğu görüldü. Ülke geneline göre bölgede bu sorunun daha fazla olduğu saptandı. Toplumda yeterli duyarlılığın oluşmamasında bilgi eksikliği, ön yargılar, yanlış inanışların önemli olduğu görüldü. Bu nedenle Her Bağış Yeni Bir Hayat adıyla organ bağışı projesi planlandı. Proje Denizli İl Sağlık Müdürlüğü tarafından gerçekleştirildi. Önce mevcut durum analizleri yapıldı, zamana bağlı hedefler belirlendi, proje kapsamında yapılacak çalışmalar planlandı, proje için kaynak ayrıldı ve proje başladı. Başlangıçta topluma örnek olmak amacıyla önce sağlık çalışanları organ bağış projesine katıldı. Daha sonra il merkezinde ve tüm ilçelerde, kamu kuruluşlarında, cami çıkışlarında, semt pazarlarında, okullarda, alışveriş merkezlerinde organ bağışı standları açıldı. Bilgilendirmeler yapıldı, iş yerlerinde eğitimler verildi, konferanslar, sempozyumlar düzenlendi. Yapılan çalışmalar sonucunda farkındalık oluştu. Denizli halkı organ bağışına katıldı. Organ bağışı yapan kişi sayısı sürekli arttı. Proje ile ilk yılda Denizli ili organ bağışında Türkiye'de 6. oldu. İkinci yılda Türkiye'de en çok organ bağışı yapan il oldu. Oysa proje başlangıcında Denizli Türkiye ortalamasının altındaydı. Ben sizleri rakamlara boğmak ve ayrıntılara girmek istemiyorum. Siz ayrıntılı olarak incelemek isterseniz Denizli İl Sağlık Müdürlüğü'nün web sitesinden projeyi inceleyebilirsiniz. Bu proje farkındalık oluşturdu. Organ bağışı yapan kişi sayısını artırdı. Ancak ilde organ nakli yapılan hasta sayısı arttı mı? Bir de ona bakalım. Ölüm yaşamın acı gerçeklerinden biri. Üzücü, zor bir dönem. Özellikle yakınını kaybedenler için. Bunun yanında organ nakli bekleyen hastalar için de bir umut ışığı. Organ bağışı ve organ nakli birbirine bağlı. Organ bağışı olmaksızın organ naklinin gerçekleştirilmesi düşünülemez. Organ bağışının artması organ nakillerini de olumlu yönde etkiler. Organ bağışının artması güzel, ancak organ nakli sayısının da artması gerekiyor. Sadece organ bağışının artması umutla organ nakli bekleyen hastalar için yeterli bir çözüm değil. Eğer organ bağışlarının artmasına rağmen organ nakli sayısı artmıyorsa bu istenmeyen bir durum. Organ nakli beyin ölümü gerçekleşen kişilerden yapılır. Beyin ölümü tam anlamıyla tıbbi bir ölümdür. Kişi herhangi bir yoğun bakımda solunum cihazına bağlı olarak yaşamını yitirmiştir. Sağlık çalışanı olmayan izleyenlerimiz için bir parantez açalım. Bitkisel hayat ile beyin ölümü aynı şey değildir. Toplumda sıklıkla karıştırılır. Bu da organ bağışını ve organ naklini etkiler. Beyin ölümü gerçekleşmiş hastaların yaşama dönme şansları yoktur. Hastanede beyin ölümü kararı 2 uzman hekimle beraber verilir. Beyin ölümü gerçekleşti. Solunum cihazına bağlı kişilerde organlar 72 saat daha yaşarlar. 72 saat içinde organ nakli gerçekleştirilmelidir. Burada zamana karşı bir yarış söz konusudur. Bu nedenle proje kapsamında organ naklinin artırılması için de çalışmalar yapıldı. Beyin ölümünün zamanında tespiti, hasta yakınları ile olumlu iletişim ve onaylarının alınması, organların alınması ve transferi için süreçler gözden geçirildi, önlemler alındı. Proje sonucunda toplumun farkındalıkları ve duyarlılıkları arttı. Organ bağışı arttı. Organ nakli sayısı da önceki yıllara göre 6 kat arttı. Dediğim gibi proje için çok ayrıntıya ve rakamlara girmek istemiyorum. Siz projeyi incelemek isterseniz Denizli Sağlık Müdürlüğü'nün web sitesinden inceleyebilirsiniz. Biz sosyal sorumluluk projelerini konuşmaya devam edelim. 2 önemli soru. Neden sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirmeliyiz? Sosyal sorumluluk projelerinin faydaları nelerdir? Sosyal sorumluluk projelerinde en önemli amaç toplumsal faydadır. Sosyal sorumluluk projeleri toplumun harekete geçmesini sağlayan, toplumsal duyarlılıkları artıran, toplumsal dayanışmayı yansıtan çalışmalardır. Temel özelliği toplumun ihtiyaçlarına yanıt vermesi, toplumsal yarar sağlamasıdır. Sağlık kurumlarının sağlıkta sosyal sorumluluk projeleri toplumun sağlığına katkı sağlar.
Sağlığı teşvik edici ve geliştirici sosyal sorumluluk projeleri toplumun sağlık düzeyini yükseltir. Size Sağlık Müdürlüğü'nün tüm ili kapsayan projesinden örnek verdim. Siz bir hastane, ağız diş sağlığı merkezi, diyaliz merkezi ve benzeri olabilirsiniz. Her zaman bu kadar kapsamlı projeler yapamayabilirsiniz. Günlük işlerinizi ve sağlık hizmetini aksatmadan gücünüz ölçüsünde sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirebilirsiniz. Projeye ayıracağınız insan kaynağı, mali olanaklarınız ölçüsünde projeler yaparsınız. Sosyal sorumluluk projelerinin temel özelliği çıkar gözetilmeksizin yapılması idi. Yola bu amaçla çıkılır. Ancak sosyal sorumluluk projeleri projeyi gerçekleştiren kişi ve kurumlara da fayda sağlar. Olumlu yönde etkiler. Kurumlara katkısı nedir? Bunları şöyle sıralayabiliriz. 1. Kurumun toplumla uyumunu artırır, bütünleşmesini sağlar. 2. Toplumda kurumun itibarını artırır. Toplumun kuruma yönelik algılarını olumlu yönde etkiler. Kurumun kendi çıkarları ve temel görevleri dışında toplumsal sağlık sorunlarıyla ilgilendiğini gösterir. Dünyanın önde gelen kurumları sosyal sorumluluk projelerini, çalışma raporlarını düzenli olarak yayınlarlar. Bu yolla hedef kitlelerine güven yaratırlar. 3. Sosyal sorumluluk projeleri çalışanların kurumsal bağlılığını da artırır. Özellikle de projede görev alan çalışanların kurumsal bağlılığını. 4. Kurumlarda ekip çalışmasını geliştirir. Çalışanların katılımını artırır. Sağlıkta kalite ve akreditasyon çalışmalarında ekip çalışmasını, çalışanların katılımını burada bir cümle halinde geçti ama ileride ayrı video konularında ayrı ayrı ve kapsamlı şekilde ele alacağız. Biz kurumsal faydalara devam edelim. 5. Sosyal sorumluluk projeleri sağlıkta kalite ve akreditasyon çalışmalarına da fayda sağlar. Örneğin Türkiye'de sağlıkta kalite ve akreditasyon standartları içinde sosyal sorumluluk projeleri de yer alır. Bu nedenle sosyal sorumluluk projeleri sağlık kurumlarının kalite ve akreditasyon çalışmalarına da katkı sağlar. Sağlık çalışanı olarak sosyal sorumluluklarımız var. Hem bireysel hem kurumsal olarak. Bu nedenle içinde yaşadığımız toplumun sağlığını geliştirmek için sosyal sorumluluk projelerine destek olmalı, sosyal sorumluluk projelerinde görev almalıyız. Bunun yanında sosyal sorumluluk projelerinde görev almak sağlık çalışanlarına da fayda sağlar. Bu faydaya birkaç örnek verelim. 1. Sorumluluk alma duygusunu geliştirir. Sosyal sorumluluk projelerinde sağlık çalışanlarının gönüllü olarak bir işin ucundan tutması sorumluluk alma duygularını geliştirir. 2. Çalışanlara daha geniş bir bakış açısı sağlar. Sosyal sorumluluk projelerinde görev alan çalışanlar farklı çevrelere girip çıktıkları için dünyaya farklı gözle bakmaya başlarlar. 3. Çalışanlara beceri kazandırır ve geliştirir. Örneğin farklı insanlarla iletişime girerek kazanılan geniş bakış açısı ile yaratıcılık ve iletişim becerileri gelişebilir. 4. Toplum sorunlarına karşı duyarlılıkları artar. İçinde yaşadığı toplum için olumlu bir şeyler yaptığını hisseden her birey, toplumsal olumsuzlukları değiştirmek için daha fazla çaba sarf edecektir. Böylece çevrelerinde olan bitenlere karşı farkındalık ve duyarlılık artar. Sıkıcı olmaması için videolarımı 10'ar dakikalık bölümler halinde planladım. Bu bölümde sosyal sorumluluk projeleriyle ilişkin açıklamalar yaptık. Bir sonraki bölümde sağlıkta sosyal sorumluluk konusuna devam edeceğim. Konu seçimi, planlama, hedef belirleme, uygulama, performans değerlendirme aşamalarında dikkat etmeniz gerekenleri açıklayacağım. Yine örnek projelerimiz olacak. Yine Denizli'den çok ilginç, çok renkli bir projeyi, Pembe Şehir projesini anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.